Lina la ka ke nna Beauty wa ga Phasha. I'm getting married today and I feel very happy and very blessed. It's my birthday month. It was my birthday, got 28, and I feel very much honored. And I want to thank my parents, my kids, and my husband of making me this, a woman of them all. Ke nna mmago yo Beauty a nyalwa go le gono ke moka yo Beauty ke a molaya gore a fihla bogadi ka mogo ke mo tsebago a le ka ona a name a no swara ka ena mogono ene a ke sa molaya ka gore ke o itaile gale a name a ya dule a sane le nna mmago ge ke dutse le mengwaga e mekaka ke bile ke fetse 60 years ebile le 61 gane jale ke dutse le tata go bona le ga robetse maloba na mile a ya dule gabotse motho le bitla la mosadi ke bogadi. I feel very much happy and honored and loved at the same time. We started very small, but today, look at where we are. God is really great. I would like to thank everyone.